come to the end of the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry justice, freedom come. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry for mercy and for your Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa ua faapena ona maua lenei avanoa ia e amataina ai ma faaeaina ai le tatou polokalama e pei ona masani ai i Aso Tofi taitasi. Faafetai foi i le Atua o lea ua oo mai i lenei Aso Tofi, ia le aso, aso fia lenei, le aso 20 a. Ia, le aso 20 o lenei masina, a, tatou aulia mai. Ia, e faafetai ai la i le Atua i le ola ma le malosi o lo o tatou maua pea, ia, i lea aso ma lea aso. Le gata foi i lea, ia, o lenei aso sa tatou feagai ai i feau ma galuega. Ia, e le gata i feau ma galuega, ia, o totonu o tatou aiga, tausiga o tatou aiga, o faiga o meaai o tatou aiga, aua foi le le tausami o le afiafi. Ia, ae faafetai ai la i le Atua ona ona o lona faamanuiaga e ala i le ola, ae le gata i lea o lona puipuiga, aemaise lona faatasi pea ia te oe ma au i lea aso ma lea aso. Ia e faafetai ai foi i le Atua o lea ua tatou feiloai i lo tatou polokalama, ia o le Jesus is the Answer Podcast i lenei afiafi. Ia o lea, ia, o le viiga maualuga ma le faafetai maualuga lena i le Atua. Ia ona o lenei avanoa taua ua tatou maua toe tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalama i Aso Tofi e pei ona masani ai. Ia, e muamua foi la ona ou faamalie atu i le tatou polokalama ona ua tuai laitiiti le tatou polokalama. Ia, ona o nisi foi o tulaga sa faapena ona tuai ona ou manava mai i galuega. Ia, o taumafai lava e tulituli mai le tatou galuega. Peitai, ia, ua oso faafuasei foi se mea nei i le matou galuega a. Te i lava le manava ae vili mai o atu i totonu o le ofisa la ua ave truck uma. A, pine lava ma le matou truck test i totonu o le totonu o le ofisa without letting us know. Faatoa iloa ua matou ua ua oo uma ua uma ona ua taunuu uma atu ia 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 matou orders na matou piki mai trailers a i totonu o le yard. Ia, pei o le ala lena ua tuai ai ona ou amata le tatou polokalama. Ia, ae faafetai i le Atua e le i tuai laitiiti. A A o latou lava fai atu nai teine na ma si tama na na faia faamolemole. Tau faavavevave laitiiti lava ona o au e fai lau e fai lau polokalama i le itula e 8. Ae ou te vaai atu i le uati, la ua 7:40. A, ia na totope loa, o au la na muamua la fai. A, o au na muamua fai lau drugs test, siaki lau truck, mea uma po ua lelei mea o le truck, lelei, fai le siaki moli ma mea uma lava faapena. A, lea la, lea. Faafetai ai la i le Atua o lea ua taunuu mai i aiga, ia, amata le tatou polokalama. A, pau le mea ia, faafetai i le Atua, o lea ua tatou mafuta. A, faafetai i le Atua o lea ua tatou mafuta, talitonu sa outou faatalitali mai foi i le tatou polokalama. Ia ae pei o le mafuaaga lena na toe laitiiti ai le tatou polokalama, ia ona o mea galuega foi o lenei afiafi. Ia, ae avea lenei taimi ia e faatalofa atu ai le polokalama i le Jesus is the Answer Podcast. Ia, nai o tatou tamā ma tatou tinā matutua, ae le gata i lea faapea le feoi o le talalelei o lo o galue i so o se tulimanu e fa o lenei kolope o lo o tatou i ai ma outou faletua. Faatalofa atu le tatou polokalama o le Jesus is the Answer lenei afiafi ia te outou. Talitonu o lo o manuia outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia e le gata foi i lea, ia o le upu a le Atua o lo o outou faapena o lo o outou suesue ai i lea aso ma lea aso, ia aua agaga o ona tagata ina ia faapena ona latou maua le fiafia ma le olioli i le Alii ia ma le matau i le Atua. Amen. O lea ia e faatalofa atu ai le tatou polokalama ia i lenei afiafi. Ia e a mai le vaiaso, e a mai le, e a mai foi lenei aso. Amen. Ia, ae le gata i lea, ia, e faatalofa atu foi i uo ma paaga tatou polokalama aemaise o tatou ia tou ia i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amen. Afai o lo o e maimoa mai i lenei taimi a tau faaletonu atu le leo po o se isi tulaga, faamolemole comment mai and let me know. Ah, faamolemole a. Ia ngai ke le iloa po o le fea mea la e i ai le ah, le isi vaega o le matou vaega o le aufai polokalama i lenei afiafi. Ah, ia, aua o le mea lea, ia. O le taumafai atu lava e seki faalelei atu le tatou polokalama ina ia lelei mea uma. Amen. Ia, ae faafetai foi i lo outou nofo tatalo foi i le tatou polokalama. Faafetai foi i le manatua o lenei polokalama o le Jesus is the Answer Podcast i la outou talosaga. A talitonu o lo o outou manatua pea lenei polokalama i outou tatalo ina ia faapena ona maua pea le avanoa tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, e le gata i lea, i o le upu a le Atua, a ia tele lava le upu a le Atua, a i luga o tapega faiilagi. Amen. Ia, e o lenei foi afiafi e talitonu e le umi foi se tatou polokalama. A e le umi se tatou polokalama, ae faafetai i le Atua, ia ua toeitiiti uma mai aso, ia vaiaso fou, ia o le aso faafetai, a le aso faafetai tatou te talia, tatou te faafetai ai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei, a ia te oe ma au. Faafetai ai i le Atua i mea silisili ua ia faia, e le gata o tatou aiga, ia, aemaise totonu o nuu ma ekalesia. Amen. Ia, e o lenei vaiaso, ia, ou te faafetai au i le Atua ona o lona agalelei ma lona alofa ia te au ma lou aiga. A lo o maua pea le malosi, o lo o maua pea le ola. Ia, e le gata i lea, faapea le si o matou ekalesia, o lo o manuia foi le si o matou ekalesia. Ia, ae avea foi lenei taimi ou te faatalofa atu ai, ia, i si ou tama faaleagaga, le susuga i le faafeagaiga ia Wesley Isatake, ia ma le faletua ia Va i lenei afiafi. Faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te oulua i lenei afiafi. Alofa le Atua, sau se taimi toe tatou feiloai, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi i le Aso Sa. Ia, o le tatou polokalama o le Aso Tofi o le a sau. Ia, o le a vave amataina le tatou polokalama. Omai tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama i le Aso Tofi, le amataina i le itula e 12. Ia, a o le aso foi o le aso faafetai foi. A i ai ni ou alofaaga e fia ave i ou aiga, faamolemole, lea la ua tuu atu ai i luga lou numera. Let me see. Ia, le numera lena, lau numera lena, a fia ave sou alofaaga, ia, i lou aiga e momoli atu ai le aso faafetai, amata ona send mai loa lou, lou igoa, i lalo lou igoa ma le igoa o le tagata o lena e ave i ai ou alofaaga aua le aso faafetai. Ia, i le Aso Tofi, e amata atu i le taimi lenei. A o igoa la ma foi gale ma dedication foi gale ma alofaaga ua maua i luga o le telefoni. Ia o igoa foi na ma alofaaga e faasalalau atu i luga o le tatou polokalama. So aua ne i galo, send mai i luga o lou numera lena, ma tau mai lou igoa, ma lou numera, tau mai lou igoa o oe lea, ia. Ma mea uma lava la, ia ona faaalu atu loa lea i luga o le tatou polokalama. Ia, le tatou alofaaga aua le aso faafetai mo tatou aiga. O fea lava le mea o lo o e alaala ma e papaaao ai, ia, ae fia manao e fai sau alofaaga i nai ou aiga o lo o i Samoa, Niu Sila, Amerika, Hawaii, po o fea lava le mea i lenei lalolagi o lo o i ai lou aiga ae tou te le o maua le avanoa e tou te fai aso faafetai ai i lenei tausaga, ia, o le avanoa le tatou polokalama, ia, e fai atu ai lau foi lau faamanuiaga po o lau dedication i nai ou aiga. Ae le o lena foi, e e tago e comment mai i luga o tatou komeni and then I'll put on screen. Pule au e lafo mai ia au lou e te tago foi e comment i luga o lau ou alofaaga, ia na ou tago la i luga o le screen pe la le faataitaiga e mea lea na ou tago comment ia mea la Faapena. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Pei lea ua tau faaletonu mai le Check 1 2. Check 1 2. Pei la o le faataitaiga lena, pe i ai ni ou alofaaga e fia ave i lou aiga, ia, e mafai lava ona e comment i lalo. Amen. E mafai lava ona e comment i lalo, ona ou lea tuu atu i luga o le screen lau o lau alofaaga e ave i lau aiga, ia, i le Aso Tofi. Amen. Aua foi ne i galo, ia, aua ne i galo le tatou polokalama i le aso Faraile, right after Thanksgiving next week. Amen. Mai e tatou te mafuta i luga o le tatou polokalama. Ia, o le aso foi lena, ia, e tatou te faatasi ai ma le uso ia po o le afioga foi i le Vaimalae, ia e asiata i luga o le tatou polokalama. Amen. Ia, ou te talitonu o pau na o nai folafolaga i luga o le tatou polokalama. Ae faamolemole, aua ne i galo, share le tatou polokalama. Amen. Share le tatou polokalama. Ia, e le gata i lea, ia, vaai le tatou YouTube, subscribe le tatou YouTube channel. Ia, is under the Jesus is the Answer podcast. ia ona e i ai le tatou e i ai i luga le tatou a foi tatou YouTube channel. So lea ia, aua ne i galo. Mai e tatou te mafuta i le aso Faraile right after Thanksgiving. Sosoo lava le tatou polokalama o le vaiaso fou. Le Aso Sa, ia, ma le oi le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai. Oi leai, e malolo le aso Toonai. Malolo le aso Toonai i le vaiaso fou. Amen. Ia, ae talitonu o le pau, le pau lena o le tatou folafolaga. Pei ona ou fai atu, ae fia manao i le aso e ave sau alofaaga i nai ou aiga, ia, le Aso Tofi, ia, comment mai luga o le tatou comment section on YouTube or Facebook and I'll shoot it on the screen. Ae le gata i lea, pe lafo mai foi i luga o le Facebook message, ia, ona ou faailoa laia o lau manaoga e ave i nai ou aiga i le aso faafetai. Amen. Ia, e a mai lenei vaiaso? Manaia lenei vai, manaia lenei vaitaimi ua uma atu le pisi ia ae le gata i lea o le maliu sa matou feagai ai le matou aiga ona o si o matou tinā. Ia ua uma atu le pisi ma ia ae faafetai i le Atua o lea ua everything is calm. Ua maua le malolo, maua foi le malosi o le tino. O le amataga o le vaiaso lenei, e ese lava le mea na tupu ia te au. Amata mai lava i le Aso Sa, uma mai lava le matou lotu mai le Aso Sa, ua te i ua oso lou malili, oso lou malili ou sau i le fale, faalogo atu e ese lava lau faalogoina le ua tau sau le mai. Ia, uma fai le matou meaai taumafa, ia, fai le matou toonai i le Aso Sa, sau toe moe. O au e, o au a oso, a ou malili e faaaoga lou palanikete a pau le aso ua matuai ou malili ua sau le sweater, sau ma le palanikete, matua ou le iloa. Sau foi la ou alu faigaluega i le Aso Gafua, e faalogo atu lava e ese au, e le i sekiseki lava lau faalogo. Ia, tatalo lava laia i le Atua i lona faamalologa. Seiloga o le sui o le tau lea ua tau sau ai le mea lena po o le mai, ua tau sau le mai. Fai mai si matou aiga ma te o i le falemai e siaki au po o i ai se mea ua. Ou fai atu, e leai, pau lava o le faaee mai lava o ou lima i luga ia ua lava ma toega. A ou iloa loa, o le isi lena mea ia, ou te le o fai atu faapea ou te le fefe ou te alu i le falemai po o se isi tulaga, no. I know my body, ou te iloa lou tino. I know my body and I know what's going on with my body. Ou iloa loa ua foi gale ua ou lagona ua tatau ona ou alu i le falemai, ona ou alu lea i le falemai. Ia a ou iloa foi lava le ua ou masani ai i lou tino i mea kina ma mea faapena, ia, ou te le alu i le falemai. Ia, e tele lava ina tau fai mai si matou, tele ina fai mai le matou aiga ma te ave au i le falemai, e leai. Pau lava le mea o lou tatalo, o le faaee mai ou aao i luga i lou tino ma e tatalo. Ia faafetai ai foi la i le Atua i si matou aiga, ia na fai lava, tatalo si matou aiga i lou tino. Oo foi i le taeao ae ma te le i o i faigaluega. Ia vaai mai lava si ou toalua e le o faasekiseki lava. Ou te le o iloa po o le a le mea na tupu ia au i lenei vaiaso ua faalogo atu ai lou tino ua mata pe eva foi. Ia ae faafetai ai foi la i le Atua ia. E le gata i lea o lou toalua ona o lona nofo tatalo foi ma ave lou tino i luma o le Atua, siaki po o le a le mea ua faaletonu. Ia ae faafetai i le Atua, ia o lea ua atoatoa le malosi. Amen. Ia o mea na na tupu lenei vaiaso. Ia au, a, mea na na tupu lenei vaiaso ua ou le iloa po o le a mea ua tupu, po o le mea o le suiga o le tau, po o le mea ua ova le inu a paino. Ia iloa po o le mea ua ova le inu a paino, po ua ova le ai, po ua ova le inu vai. O mea uma lava faapena. Ae faamolemole, e mai foi le tagata i le ova i le inu vai. Amen. E le o na o a painu ma mea. Ia. Ke fai atu la lau tala anapo. Ah, se i tatou talanoa ah. O le tatou polokalama o le podcast. Ah, Jesus is the Answer podcast. Ia, ae ta te le i o i le upu faamalosi mo se i tatou talanoa la anapo. Ia, alu alu au faalogo atu ua ou fia ai ia se panikeke. Ke iloa ʻoe, ua ou fiu au alu e falai fai le mea lea o le panikeke la potopoto. E le lelei lava. E le lelei, o au matua ou fiu e fai le mea lea o le fry panikeke la potopoto e sau lava e matuai o isi taimi ua omai pei o vaega le au vaega foi lea na feola i Afelika. Na la e maua ai ana po a. E o isi o vaega pei ona omai pe na pe sa pe sa fai mau fai maumaga i le le vevela o le la i panikeke a le tamaloa anapo. Ia, fai lea o panikeke uma, fai ma lou toto alaisa. O lou toalua la ma lou afafine, e fiafia tele lou toalua ma lou afafine i lau fai toto alaisa. A, pei o le favorite lava lea o lou toalua. Po o le a la le le lavava, po o le a foi le la maoona anapo. A fai atu lava e omai loa e ai sua alaisa, ia, o tau fetuli mai loa ai la sua alaisa a. Lea foi ua ou manava mai ai, ia o lou te sau e ai sua alaisa. Mai fiafia ai uka. Le mea la lea fai o le kuka ke mai o au lava le ai o kuka. Ua ou iloa loa e i ai le faaliga kuka. A, o tatou vaai e i ai mea faapena i tupu o tatou aiga a. A, isi lava taimi e ese lou fiafia pe a vaai atu o la e ai e lou aiga a, lou toalua ma lou fanau le manaia o lou kuka a. Ae i ai la le taimi foi lena e pa atu ai lau kuka ae te vaai atu lava na o oe lava e aia lou kuka. Sole, o le faaosotiga ia o lena mea. E te vaai atu lava na o oe lava na e aia lau kuka, a, ua e iloa loa, lona uiga, ua i ai le mea ua faaletonu o le kuka. Oi, o le mea lena na tupu anapo. Ua le aia panikeke, ae ai na o le toto alaisa. Lea ou te mafaufau, o la e kuku, o la e i luga laulau panikeke, leai ma se isi na oo i ai sana ai le panikeke ae na o le sua alaisa. Ia, ae o mea lelei uma a, viia le Atua. Ia, ae lenei afiafi, talitonu, o le a tatou o i le upu a le Atua, a. Ia, o lenei foi afiafi e talitonu le loto e ma le agaga, ia, e le umi se tatou upu faamalosi i lenei afiafi, a. Ae talitonu o le a tele se aoga o lenei upu faamalosi mo oe ma au. Amen. Pe umi le faasoa pe laitiiti, ae a i ai le mana o le Agaga Paia o le Atua i le tatou upu faasoa po o le upu faamalosi mo oe ma au, o le mea taulia lena. A, tatou te tala, e, o le mea taulia ia tatou lagonaina le upu o le Atua. A, ia tatou talia le upu o le Atua i o tatou loto ma o tatou finagalo. Amen. O le mea taua lena ma le mea silisili lena. Ia, ae o lea, o le a tatou olo le tatou upu faamalosi. A, o le tusi o lo o maua mai ai le tatou upu faamalosi i lenei afiafi, e maua mai lea i le tusi a Samuelu lona mataupu e 16. A, lona fuaiupu e 7. A, tala masani foi ua tatou iloa. A, tatou faitau ai i i lea aso ma lea aso, e le gata i lea, tele foi failauga ua lauga ai foi i lenei tala. Tusi a muamua Samuelu fuaiupu e mataupu e 16 fuaiupu e 7 o lau faitauina e faapea: A ua fetalai mai le Alii iā Samuelu, aua e te vaai i lona tino, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee iā te ia. Auā e lē vaai le Alii pei o le vaai a tagata, auā e vaai tagata i le tino, ae vaai le Alii i le loto. Amen. Toe tatou faalogotasi mai. Muamua Samuelu mataupu 16 e fuaiupu e 7. A ua fetalai mai le Alii iā Samuelu, aua e te vaai i lona tino, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee iā te ia, auā e lē vaai le Alii e pei o le vaai a tagata, auā e vaai tagata i le tino, ae vaai le Alii i le loto. 1 Samuel 16, verse 7, it says, But the Lord said to Samuel, Do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at outward appearance, but the Lord looks at the heart. Koe faalogo mai. But the Lord said to Samuel, Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at outward appearance, but the Lord looks at the heart. Amen. Viia le Atua. Na fai mai la ia o se autu o le tatou faasoa, o le tatou faamalosi nei afiafi. E vaai le Atua i le loto. Amen. E vaai le Atua i lou loto ma lou loto. Amen. O le Atua e le vaai ni maualuga o lou tulaga o na e te i ai. E le vaai foi le Atua i le tele o lou tamaoaiga. E le vaai foi le Atua i faamanuiaga ma mea ua e faia, ae vaai le Atua i totonu o lou loto. Amen. God look at your heart. Amen. Not what you have. Amen. Not your degree, not your position, but it's your heart. O lou loto. Amen. O le tala la lea na tatou faitauina. O le tala lea i le taimi ina ua manao le Atua e avea Kavita ma tupu. Ah, e avea ma ia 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 foi. Ia Kavita ma tupu. O lea la na fai atu ai le Atua iā Samuele. Ah, e sau e alu. Sau e alu e vaai e Iese. Ah, sau e alu e vaai Iese. O lea ua i ai lona atalii ua ou filifilia e avea ma tupu. Amen. O lea la na alu ai loa Samuele. Manatua foi, o le taimi lea o Saulo, ah, taimi lea o lea e tupu, taimi lea o lea e tupu Saulo. Ah, a o le mea ua tupu iā Saulo, ua salamo i ai le Atua i le taimi lenei, Ona o le lē usitai o Saulo ma le lē faia e Saulo o le mea na valaauina ai e le Atua Saulo e fai, a avea ai ma tupu. Ua lē usitai, ua manatu faamaualuga, ua lē faalogo i le Atua, ma ua lē mata'u i le Atua. A. O lea la, na fai ai loa le Atua iā ia Samuele, susu mai lau susuga Samuele. A. Sau e alu i o ia Iese. Ae ke iloa le tala a Samuele na fai ai. A. Fai mai le tala a Samuele. Ae faapefea la ae iloa e faapefea la na ou alu ae te i ua iloa e e Saulo. E fasioki ai Saulo au. A. Fai atu loa le Atua ia ia Samuele. Alu e alu e aumai le a, alu e alu e aumai le mamoe. Se mai e osi ai le taulaga. Ma e fai ia ia ifo. Ia Iese, sau i le mea lea e osi ai le taulaga. Ia na fai laia e Samuele. Fai lea o Samuele tulaga uma faapena. O le part la lea e fai ai le tala lea a le Atua ia ai foi. Fai ai le tala a le Atua ia Samuele. A. Fai mai, aua mai a ua fetalai mai le alii iā Samuelu, aua e te vaai i lona tino, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee iā te ia, auā e lē vaai le alii pei o le vaai a tagata, auā e vaai tagata i le tino, ae vaai le alii i le loto. A. O le part la lea, o le tala lea a le Atua i le taimi ina ua fai ai ia, ia ai foi, i Samuelu ia Iese, aumai lona fanau, se i vaai po o ai lea ua manao le Atua e faauu e fai ma tupu o Isaraelu. A. Amen. Ia. O lea la na au na tu na, na aumai ai loa laia o le fanau a fanau a Iese. Amen. Ia, fai mai laia, ona muamua mai lea o le tama igoa ia Eliapo. A. O Eliapo la, a fuafua atu ai le tala a le Atua lea na fai iā Paulo, o ia ai foi, iā Samuelu, a, ia aua ne i vaai i lona tino ma le maualuga, a, e tau mai ai, lona uiga, o le tagata e lelei a, e umi ma toe maualuga ma toe lelei le tino, fua ai le fai ai o le Atua. A, ua ua iloa silafia lelei e le Atua. A, e piki nei e Samuelu le tagata e vaai atu Samuelu e foigale o se tagata e e tū mai lava ma vaai atu o le tagata e e e foigale e e match lelei ma le a ma le tulaga lea la ave ai. Amen. Ua tele na o tele na o tatou a tele na o o foigale o o o o o tagata e fai latou filifiliga filifiliga faapena a e vaai atu foi le tagata oh manaia le maualuga a le alii lea. Lata tonu lava la lea e match lana a lana tino ma lona malosi a a ma mea na te mafai ona faia i le tulaga lea e sue ai a lea e sue ai le tagata. A, na aumai loa laia, na tofi loa laia, a, ae leai ma se vaai i le loto po o le mea e faafefea mai le loto. A, po o le mea e maua le tagata se loto lelei, pe maua se loto maualuga, a, pe maua se loto mimita, pe maua se loto le kea. Amen. Le tagata lea. Amen. Mea na e fai mai le Atua, fai mai, o le vaai o le Atua, e le tutusa ma le vaai o le tagata. Ona o le vaai o le tagata e vaai i le tino. A o le Atua, e vaai i le loto. Amen. E vaai i le loto. O lea la na filifilia, lea na, lea na fai atu ai loa le Atua, a, ua uma, ua uma uma mai lava fanau a, ai foi, le fanau a Iese, e fai atu lava ia i Samuelu, e le o filifilia lou atalii lea. A, ua uma uma, fesili loa laia o Iese. Amen. Oi fesili ai loa laia o Samuelu iā Iese, pe i ai se isi ona atalii. Ae fai mai Iese, na le toatasi, ia ae laitiiti lava, o ia o le tagata o le leoleo mamoe, a, e vaaia manu i le vao, e le o se tagata e ono ave ai se kofi, se kofi tiakono po o se kofi aoao po o se kofi faifeau, po o se kofi peresetene, a, po o se kofi taitai o le Aoga Aso Sa. Aisea? Ae fai mai na e laitiiti ma o le tagata e leoleo mamoe. E le match lona requirement ma le mea lea e sue ai, ma le mea lea e sue le taimi lenei, ma le position lea ta te naunau ai. Ah, ua o mea na e tutupu. Mea ia e tutupu. Ae fai mai la ina ua aumai ia i ai foi, Tavita, fai atu loa ma le Atua, o ia lena o le a fai ma tupu. Faauu ia te ia ma faamanuia ia te ia. Amen. Aisea? Ae foi e silafia le, le Atua le loto o Tavita. Ah, o le tagata e fai mai a, he's after God's heart. Ah, o le mea foi lea o le mea foi lea aua ai ne i o tatou vaai a lalo tagata pe e te vaai maualuga i le isi tagata. Ah. Amen. Aua tatou te vaai i fafo o le tino. Vaai i le loto. Don't judge the book by its cover. Ah. Vaai i totonu. Amen. Vaai i totonu o tagata. Vaai i totonu o lou loto. Pe a mai lou loto. Le afiafi nei, how's your heart? Ua mai lou loto i lenei afiafi. Amen. E lua mea i totonu o le loto o le tagata. Amen. Lua. Loto lelei ma le loto leaga. Amen. O le loto lelei e kava uma ai lava mea lelei. You name it, it's all under this. O, o, o le loto lelei. A o le loto leaga, e i ai uma mea negatives, mea leaga, mea pepelo, a, mea faatosina, e i ai uma under le loto leaga. Amen. Tatou maua se loto lelei. A. Fai mai le Faataoto. Fai mai le Faataoto fuaiupu 14. Oi, fai mai le Faataoto 14, fuaiupu 30. Fai mai. O le loto lelei, o le ola lea o le tino. A o le, o le mataua, o le mea e pala ai ivi. Ah, pala ai ivi. A peaceful heart lead to a healthy body. Jealousy is like cancer in the bone. Ah. O lona uiga, a lelei lou loto, e ola lou tino. Amen. Ae a leaga mea e sau i lou loto, e vave ona e mai. Ah, e vave ona e mai. O le tagata e i ai le loto lelei, o mea uma na te faia e lelei. O mea uma foi na te faia e faia ma le alofa. O mea uma foi e, e, e mafaufau ai, o mea lelei. A faia foi se mea e faia ma le loto maualalo. Ah. A o le tagata foi gale e leaga le loto, na o na le muimui ma le ma le vaai a lalo i tagata ma mea faapena, e te iloa foi lava i mea na te faia. Amen. Afai le afiafi lenei e i ai se isi o lo o tiga ai lou loto, faamagalo. A, faalelei lou loto. Ia e maua se loto lelei ina ia ola lou tino. A, o le a le uiga o lou tala, le tala ia ola lou tino? Ua le fai mai i le Faataoto, o le loto lelei, o le ola lea o le tino. Lona uiga, o mea uma o le tino, a, o mea e te faia ma mea e pai ai lou tino, e ola. Amen. E le gata i mea tū o le tino, a o le agaga, e ola. Aisea? Ona o le ia te oe lea, le ia te oe le loto lelei. Fai mai le Atua, o le vaai o le tagata ia, e vaai i le tino. A o le Atua, e vaai i le loto. So o a foi la mea o la i totonu i totonu o lou loto. Pe ou te le iloa atu, pe e te le iloa mai mea i totonu o lou loto, a o lo o silafia e le Atua mea uma o lo o i totonu o tatou loto. Amen. Fai mai le Proverb 3 verse 7 and 8. It says, "Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Then you will have healing for your body and strength for your bones." Ah. E fai lea ma mea e malosi ai lou pute ma mea e sū ai ou ivi. Fuaiupu e 8 na, me fuaiupu e 7. Aua e te faafiapoto, ia e mataʻu i le Alii, ia alo ese i le leaga. E fai lea ma mea e malosi ai lou pute ma mea e sū ai ou ivi. Ah. O le mea lena e maua mai le loto leaga. A leaga lou loto, e oto e oo ai ia oe le mea o le faafiapoto. Ha? E oo ai ia te oe le mea lena o le faafiapoto. Faamaualuga. Ae fai mai, fai mai le Faataoto, ae alo, ia e alo ese ai. Ah, ia e alo ese ai. Don't be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Ah, mataʻu i le Atua, ma e alo ese ma le agasala. Ah. Then you will have healing for your body and strength for your bone. Amen. Hallelujah. Faia se mea lelei i totonu o lou loto. Amen. E sili le tagata e onosai i le ita, nai lo le tagata e malosi. Māngaia ia le mea lea. Ah. O oe foi le, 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 a lelei foi lou loto. Po o a tala e fai mai ia te oe. Po o a foi ia tusigalima tagata ia te oe ma vaai lalo ia te oe. Onosai. Ah. Onosai. Ia e onosai ai. E i ai foi taimi e vevesi ai o tatou aiga. E i ai foi taimi e vevesi ma tuafafine. Ah, totonu o aiga. A o oe a ia o le tagata e te mataʻu i le Atua, ma ua e iloa le faaolataga. Amen. Onosai. E te onosai iā oe. O a mea tutupu mai, o a mea fai mai ia te oe, ia e maua le onosai. Aisea? Aua e sili atu lou malosi, a, ma sili atu lou lelei i le na te maua le malosi. A, Faataoto na e 16 fuaiupu 32. Fai mai, e sili, e sili ona lelei o le ua gesegese i le ita, i le ua malosi. E sili foi le ua, pu, ua pule i lona loto, i le na te aea le aai. Better to be patient than powerful. Better to have self-control than to conquer a city. Oh. Viia le Atua. Ia tatou onosai. Ah, tatou maua le loto lelei. Amen. Tele foi lava o taimi e i ai taimi e tiga ai lou loto. Ah, e i ai taimi e fai mai ai tala ia te au o faalogo atu i lou loto, ah, pei ua tau aasa mai foi ah, aua e tutupu ai lava i tatou uma. Amen. Po o le a foi lava le tatou faaolaina i fea, ae a oo lava i le taimi e faasasi mai se isi oe, ke faalogo atu i lou loto pei e tiga, foi lele pei e oo ia te oe le ita. Ah. Amen. Ai ke iloa, tanu la e fakaikai ona e maua le mea na o le onosai. Na ou tala sao lava. Tanu e fakaikai. Ah, tanu la e fakaikai na e maua le mea na o le onosai. Ah, o lou loto. Ah, aua, tiga na e faalogo atu a matuai koe a, ae ia e maua, ae tanu la e fakaikai le mea na o le onosai. E te fai atu e te alu ma lou fiafia. Ah, e te alu ma lou fiafia. Amen. A o le vaai mai foi la o tagata foi ngale iā oe. Tuli, o oe au se tagata onosai sole. Ah, ai ke iloa le tala a le tusi. E i ai le taimi e aumai e le Atua ou fili i lalo o ou vae. Ah, e i ai le taimi e aumai e le Atua ou fili i lalo o ou vae. Amen. Aua e au le Atua i le tagata e lelei le loto, e alofa le Atua i le tagata e moni le alofa ma le... Ah. Amen. E au ai le Atua. E le au le Atua i se tagata loto faamaualuga. E le au foi le Atua i se tagata e vaai mai le Atua e faasausili faiga o ana mea. E le au foi le Atua i le tagata e faga alofa ae le alofa. Ah. E le au foi le Atua i le tagata e fai ae pei e faasagatau mai le aiga i tagata o le Atua. E le au i ai le Atua. E au le Atua i le tagata e maua le loto maualalo. Ah, e maua le loto lelei ma le loto fiafia ma le onosai. Ma le loto e mata'u i le Atua. Ah. Pei ona ou fai atu, e lua lava mea i totonu o le loto o le tagata. O le mea lelei ma le mea leaga. Na e sau ai le Mataio 12 ma le Mataio 12 fuaiupu e 35. Ah, fai mai, ua aumai mea lelei i le tagata amio lelei, i mea lelei ua teu i lona loto. Amen. O le tagata amio leaga foi, ua aumai mea leaga i mea leaga ua teu i lona loto. Ai, lua mea ia talanoa mai ai Tusi a Mataio. Ah. Fai mai o le tagata o loo faia mea lelei, o le tagata la e fai mai, ua aumai mea lelei, ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei i mea lelei ua teu i lona loto. Amen. O le tagata amio leaga foi, ua aumai mea leaga i mea, le, i mea leaga ua teu i lona loto. Amen. Matthew 12:34. Matthew 12, verse 34, it says, A good man brings good things out of the good store up in him. An evil man brings evil things out of the evil stored up in him. E ke iloa. E iloa e tagata o oe o le tagata lelei ma le tagata leaga i mea e te faia. Amen. Whatever you do and whatever you act to it, whatever kind of lifestyle you have, or what, amen. O lou loto, ah, e faamatalaina le toaiga olaga na e te ola ai. E iloa ai mea e te faia. E, e iloa i lou savali, e iloa i lou amio, e iloa i lau tautala ma lau gagana. Amen. Ma mea uma e te faia. A e fai mai la oe se tagata lelei, ae vaai atu tagata e ese mea e te faia, e le o oe o se tagata lelei. Why? Because o mea o la i totonu o lou loto, o mea foi ngā e te faia. So whatever is in your heart and whatever comes out in from your heart, you act to it. Ah. Ngā le whai mai, le whai mai le Mātaio. Ah, whai mai. E au mai, ah, e le tagata amio lelei, mea lelei mai totonu o lona loto. Amen. Fai mai, ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei, i mea lelei ua teu i lona loto. O le tagata amio leaga foi, ua aumai mea leaga i mea leaga ua teu i totonu o lona loto. So we have to be careful. Ah, tātou tagata Kerisiano, ia tātou whaitete. Auā po le a le fai mai o tātou tagata Kerisiano. Ae a tīngā lou loto, ah. A le tutusa ou gaioiga ma ou mea e fai. Ah. Ma le upu o nā e te tautala ai. A le ogatasi mea, mea gaelua, o lona uiga, e te pepelo. Ah. E te pepelo. Amen. A foi o mea uma o la i totonu o lou loto, e whaingale, e whaasau uma i fafo ma e ngaioi le whainga. Amen. Whakakainga a e ika ia kia. Ae a ka feloaʻi se mea, a, e ke lelei foʻi lea. Ae e ke alu ese loa ma aʻu ae ke alu fai aku aʻu i, fai aku i aʻu i ʻō. Aua ne i galo iā ʻoe. O lou loko moʻi ia, o lou loko mogi ia lena. A, o lou loko mogi ia ngā e ke le fiafia ia te au. E ke ika ia te au. A, pe o ke ika foi iā ʻoe, a ʻu ika foi iā ʻoe. Ka whakoi ia. Nice, a, a uma foi la ua alu fai ou kala. E le o se loto lelei lena. Lona uiga e pepelo lou alofa i tagata. A, aua foi ne i e alofa i na o tagata foi na e, e te masani ai, ma tagata na e te iloa e alofa atu ia te oe. No, alofa i so o se tasi. A, alofa i so o se tasi. Amen. Fai mai le Kolose 3 fuaiupu 16. Fai mai, Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava. A outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i le poto uma lava. A outou pepese foi i le salamo ma pese ma siva faaleagaga, ma le faafetai i le Atua i o outou loto. Lona uiga, e fai mai, e tatau ona fafaga lou loto i le upu a le Atua. E tatau ona fafaga lou loto ma nofo le upu a le Atua i totonu o lou loto. A oo foi la i le taimi tatou te vivii ai i le Atua ma tatou pepese ma aoao atu le upu a le Atua ma lauga atu le upu a le Atua. Fai mai ia, ia aumai i totonu o lo tatou loto. Amen. A lelei lou loto, e tatau foi ona lelei le mea i totonu o lou loto. Amen. A e fia maua se loto lelei, fafaga lou loto i le upu a le Atua. Faitau le Tusi Paia. Suesue i le Afioga Paia o le Atua. Suesue lona finagalo po o le a sona finagalo ia te oe ma lou olaga. Amen. Ma vivii i le Atua ma le faamaoni. Amen. Vivii i le Atua ma le loto faamaoni. Amen. Auā o le Atua e fia nofo i totonu o lou loto. Totonu o lou loto. E ao la ina ia mamā lou loto, auā e nofo ai le Agaga Paia o le Atua. Amen. O lea, tatou maua se loto lelei. Amen. Aua foi ne i o tatou, aua ne i o tatou vaai i fafo i mea o le tino, a ia tatou vaai i le loto. Aua foi e te vaai atu e le faale, faale agavaa le tagata i lou vaaiga e faapea ai laia e le fetaui, ae misi ai ia te oe. Vaai i le loto. Fai mai le Atua ia Samueli, aua e te vaai i le tino ma le maualuga ma le malosi o le tino. Auā e le tusa le vaai o le Atua ma le vaai o le tagata. Ona o le vaai o le tagata e vaai i le tino, a o le vaai a le Atua e vaai i le loto. Amen. So o le a le mea o nai le, a ia te oe se loto lelei, o oe e faaaogaina e le Atua i lona galuega. Ia e maua se loto alofa, maua le loto faamagalo, ma isi mea, ia e iloa foi, loa, ia e iloa foi le a foi, le tauga o le upu. Ia e iloa foi oe i le isi taimi o oe e te sese. Amen. Sometimes we need to admit it that you're wrong. Ae tiga na e iloa e te sese ae te manao ae e sao i taimi uma. No. E le o se loto lelei lena. Amen. O le loto lelei ma le loto faamaoni, o le fai o le faamaoni a le Atua. Amen. O a foi o tatou filifiliga e fai, aua ne i faia ona o le vaaiga o le tagata, aua ne i faia ona o mea ua faamanuia ai le Atua i lea aiga ma lea tagata ma lea tagata. Vaai le loto o le tagata. E aua i isi tagata e tele mea, tele tupe, Magagaia fale, magagaia mea uma, ae faaletonu le loto. Ah. Ae fai mai le Atua, o le vaai o le tagata e le tutusa ma le vaai a le Atua. O le vaai o le tagata e vaai i le tino, vaai mai fafo. Ah, e vaai i fafo le tino. Ae le vaai i totonu o le loto. O lea, afai ni o tatou filifiliga i o tatou olaga ma mea uma, po o le a lava, vaai i le loto. Amen. Vaai lou loto. Siaki lou loto po o le mea ua lelei lou loto. Amen. Talitonu, o le tatou upu faamalosi lena i lenei afiafi. Amen. Nei vaiaso ia, ia tatou maua se loto alofa, loto faamagalo. Ah, o le masina lenei o le masina faafetai. Ua tatau foi ona tatou maua le loto alofa ma le loto faamagaloa'i. Ah, alofa le tasi i le tasi. Amen. Ia, maua le loto lelei. Ah, loto fiafia. Amen. Ma le loto e fiafia i le Atua. Ia, viia le Atua. Ah, ia o le tatou upu faamalosi lena i lenei afiafi mo oe ma. Ah, talitonu ia. Ua tele le aoga, talitonu ua aoga le tele se aoga o le tatou upu faamalosi i lenei aso i lou savaliga ma lou savaliga. Ah, pau le mea ia, tatou tatalo i le Atua ina ia tatou maua pea le loto lelei ma le loto alofa. Amen. Ma le loto faamagalo. Amen. Ia, ae faafetai i le Atua i lenei afiafi ia, i lona upu faamalosi. Faafetai foi ia te outou o lo o maua le avanoa e tatou te mafuta ai i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi, ia ma tatou faalogologo i le upu a le Atua. Ia, i lenei afiafi o lea, faafetai viia le Atua, ia, i le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Ia, ou te talitonu ia o le tatou polokalama lena. Ia, ae le i faauma le tatou polokalama, toe faamanatu atu ia tatou polokalama i le Aso Toonai nei, ke masani ia ma le susuga ia Talalelei Esekia i le Aso Toonai lona itula e 6 i le afiafi, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Ia le gata i lea, ia le tatou polokalama Thanksgiving ia i le Aso Tofi, le aso fou, le itula e 12 i le afiafi, 12 i le afiafi po o le 11 foi. Ia e fai ai le tatou polokalama o le Thanksgiving Special. Ia afai e i ai sou alofaaga e fia ave i lou aiga, ia lafo mai ou alofaaga. Ia e le gata i lea, pe te manao e comment i luga i comment section on YouTube or Facebook, whatever platform you watching our live stream from or our podcast next week Thursday. So don't forget, if you want to give a shout out to your family that lives far for next week for Thanksgiving, yeah, you know, you have a chance to give me your shout out or comment on a comment section on Facebook and YouTube, and I will bring your comment on the screen to do your shout out to your family. So don't forget Thursday, next week Thursday, Thanksgiving, yeah, around 11 in the morning, le tatou polokalama. E le gata i lea, ia ona soo ai lea o tatou polokalama i le aso Friday, Friday. We're gonna have a special guest on our podcast on Friday. Le susuga i le Tiakono po o lona afioga foi i le Vaimalae, ia Asiata Pio Mauliko mai Niu Sila. Ia o le a faapena o le a maua le avanoa e tatou te mafuta i le vaiaso fou, ia i luga o le tatou polokalama. Omai e tatou te faalogologo, ia ma tatou faalogologo i le upu a le Atua, ia po o se fesoasoani foi ia i o tatou ola faaleagaga, ia e ala i lona molimau ia i luga o le tatou polokalama. Amen. O lea, ia, aua ne i galo le tatou polokalama lena i le aso Friday around 6 p.m. 6 p.m. here in California and 3 p.m. in New Zealand, where Asiaka is from. So don't forget to tune in on Friday. We have our special guest, Mr. Or Deacon Asiata Pio Wauliko is going to be our special guest on our program. Come and bring your friends, share our program on YouTube and Facebook, and come and let's join together with Brother Asiaka or Deacon Asiaka Pio Wauliko on our program. Let's hear his testimony and what God did to his life for him, huh? So come and share our program. Let's join together and let's listen what he brings on for the word of God. Amen. So yeah, don't forget aua ne i galo tatou polokalama lena i le vaiaso fou. And then that same week on Saturday, o le a leai se tatou polokalama i le Aso Toonai i le vaiaso fou. Amen. Ia o le tatou folafolaga lena ia mo le vaiaso fou, ia e le gata i lea, ia o le lenei vaiaso, ia ia manuia tele lava fuafuaga o lo o totoe i lenei afiafi. Ia e le gata i lea, ia faapea le toe aso, toe tasi lava le vaiaso, ia le aso, ia tatou weekend loa a. Ia manuia foi la feau ma galuega i le aso a taeao. Ia o ma le Atua, fai sou lotu pe a e ala ifo i le taeao, tatalo i le Atua ina ia faapena ona puipui ia te oe i luga o auala, le gata i lea, totonu o falefaigaluega, totonu o aiga, po o fea lava le mea e te alu ai, tatalo i le Atua ina ia faapena ona i ai lona puipuiga ia te oe. O lea ia, ia manuia tele lenei po, ae le i faauma le tatou polokalama, ia avea lenei taimi, ia e faatofa atu ai ma good night, ia i le boss o le tatou polokalama i lenei afiafi, le tuafafine ia Fina. Fina, faamanuia le Atua ia te oe. I was so happy to see you last Sunday. Faafetai i le Atua o lo o maua pea oe le boss, le ola ma le malosi. Amen. Lea, ia, ia manuia tele lava lenei po Fina, ia tatalo i le Atua, ia ma maua pea oe le tuafafine le malosi. Faafetai foi i lou nofo tatalo, ia ma le tatou polokalama. A e le gata i lea ia te au, ia aemaise ia le tama ia ia Isatake, o ia mean Talalelei o lo o i Samoa. Ia e ala i le tatou polokalama lea. Faafetai tele lava boss mo lou nofo tatalo pea mo i maua, ia aua le faafoega o le tatou polokalama. Ae ia faamanuia tele lava le Atua ia te oe, le tuafafine po o le boss, faamanuia foi le Atua ia i lau susuga po o le tina foi e aoao i lenei afiafi. Faafetai foi i le malosi a le Atua o lo o foaina pea ia te oe le tina. Ia aua foi le tausiga o le boss o le tatou polokalama. O lea faamanuia tele le Atua ia te oe Tagi, ia i lenei afiafi. Ia ae ia manuia tele lenei po, tatou toe feiloai ia i le aso Toonai pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Amen. Ko vaai mai lou sweater. Ah, manaia lou sweater le e fai mai. Ah, pray, pray more. Ah, good sweater. O le lau kau mafau, lau kau e pe manaia e fai se tatou sweater. Ah, kuʻu ai ma le goa o le tatou polokalama. Seao aku loa iā ʻoukou. Amen. Ia ae ia manuia tele lava lenei afiafi. Ia tatou feiloai ia i le Aso Toonai pe a oo atu ai le ola ma le malosi. O lea ia, viia le Atua. Good night and God bless. Amen.